Hais nyob zoo os, hnub no kuv yuav los qhia nej ua ib qho kua txob ntsw zaub tsuag thiab ntsw nqaij thiab ntsw me nkaum na. Qhov kua txob no ces yeej phim ntsw txhua yam li yom, nyob ntawm nej xav ntsw xwb, ua tau mas nws qab heev li na. Thaum twg kuv ua cov no ces kuv yeej hlab ib co zaub tsuag los zaum tsaws noj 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 ua kuv mas kua muag si lawm ho ntsej muag liab ploog li na. Kuv ntseeg hais tias yog nej ua tau qhov kua txob no nej yuav nyiam ib yam li kuv nyiam thiab yom. Yog li no peb sawv daws ho npaj siab sib cog saib mus seb ho ua tau ntxim qab npaum li cas na. Ok, ua ntej no ces nej muab kua txob thiab qij coj los sib zom ua ke li no rau hauv lub blender na, ok, es kom nws zom kom mos mos, es nej mam li muab thau tawm, peb yuav muab coj mus siv mus ua cov kua txob. Ces thaum muab zom tag ces nws zoo li no na. Pob no yog pob maj qhas kuv coj los mus nyoj na, ok, kuv thaij lub plhaub rau nej saib kom nej paub tias yog qhov twg xwb. Ces ua ntej no peb muab dej rhaub kom mos npau ces yuav muab pob maj qhas coj los mus nyoj na, tsum muab hau kom muag muag mam li muab coj los mus siv os. Nco ntsoov thaum nej hau, muab rab diav pab muab txhws thooj maj qhas no kom nws tawg kom nws thiaj li yuav yaj sai na, ok, nws thiaj yuav nyeem sai na. Ces thaum nws ua tau ces nws zoo li no, nws yuav tsum nyeem nyeem qhuav tag li ntawm no tsis tsawv na, ces peb mam muab coj mus tshau rau lub tais vab tshau li no na, ok. Nej yuav tsum muab tshau li no es thiaj tshau laib cov noob thiab cov maj qhas cov niag plhaub tej ntawd, cov laus laus ntawd tawm na, ok. Peb tsuas yuav cov mos mos nyob hauv qab xwb. Peb yuav tsum muab rab diav nyias mus nyias los muab ua li no kom cov mos mos nws poob mus rau sab hauv ces peb yuav cov hauv yog los ua cov kua txob na. Nco ntsoov muab rab diav kaus lub qab li no kom cov mos mos nws thiaj yuav poob rau lub tais na, vim rau qhov thaum nej txhws no ces nws mus daig rau ntawd lawm ces nej tsum muab rab diav pab txhws thiab. Tag nrho cov khoom kuv siv ces muaj npaum no. 3 tablespoon hmoov nplej na, hmoov nplej muab kib tau siav siav lawm na, ho 4 tablespoon nab pas, ho 3 tablespoon maj qhas na. Ho cov no yog zaub txhwb thiab dos na yom, nej rau li nyob ntawm li nej nyiam xwb, nej tais kua txob ntau ces nej rau ntau. Cov no yog nplooj maj naus na, ok, kuv siv plaub daim nplooj maj naus coj los ua mos mos na. Ho cov ntawm no yog cov me nyuam hauv paus dos me liab liab os. Ces cov no cov kua txob puag ta kuv zom na, rau ntau rau tsawg los nyob ntawm nej nyiam xwb. Ho cov no yog suab thaj na, suab thaj palm sugar na, suab thaj na. Ces cov no yog cov kua maj naus kuv muab pais ua li no. No yog kab pib na, kuv yuav tso li 1 teaspoon no, tab sis nej tsis nyiam nej tsis tso los tsis ua cas. Ho poom kua txob qhuav no ces nyob ntawm nej nyiam xwb yom, nej tsis nyiam nej tsis tso los tsis ua cas, kuv ces kuv nyiam ntsis kuv thiaj tso na. Ho poom kua sauce no no ces yog lawv ua los rau papaya tab sis kuv tsis nyiam muab rau papaya na yom, kuv pheej muab coj los ua kua txob noj xwb. Txhua zaus kuv ua kua txob ces kuv yeej siv li 4 tablespoon cov no coj los mus do rau nyob ntawm kuv ua ntau ua tsawg xwb na, ok. Ces thib no peb yuav muab txhua yam coj los sib tov ua ke os. Tab sis ua ntej no nej nco ntsoov muab cov kab pib thiab cov palm sugar tso rau hauv na yom, es nej yuav tsum muab do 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 kom nws yaj kom tag na, ok, es nej mam li muab cov dos thiab lwm yam tso lawv qab na. Es nco ntsoov muab do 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 kom cov kab pib thiab palm sugar yaj kom tag os, ces mam li muab cov maj naus laub rau thiab. Ces ib pliag mam li muab tej txuj lom tej ub tej no rau na. Kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam noj ntsim ces kuv thiaj daus ib diav kua txob qhuav no rau xwb, tab sis yog nej noj tsis taus los nej tsis tso tsis ua cas na, ok, qhov no nyob ntawm nej xwb. Ces ua tiav lawm lauj, thaum ua tiav lawm ces nws zoo li no na, ntxim qab heev li os. Nws qab zib liaj qaub, muaj tsov qab zib qaub sib xyaw pes daws tau xib ncauj kawg na. Ces kuv yeej yuav tsum nco ntsoov mus hlab ib co zaub thiab ib co nqaij yuav muab coj los mus ntsw noj na. Nej puas pom tias muab ntsw nrog nqaij mas nws ntxim qab npaum li cas na yom? Kuv ntseeg tau tias yog nej coj qhov recipe no mus ua lawm nej yuav nyiam li kuv thiab na, ok. Thaum twg kuv ua tau cov no mas kuv yeej zaum tsaws noj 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 ua kuv kua muag koj ntsej si lawm ho plab mas yeej hnov ntsim kub lug xwb na. Coj mus ua seb nej puas nyiam os cov phooj ywg. Es ua tsaug nej los saib kuv qhov video no thiab os.